Hallo, vondoag hab ekj Jast un ekj well miene Jast loten, ekj well sien Zeichnis vetalen. Un mien Nomen perseenlich es Rudolf Hildebrand. Ekj jleew, daut woa jie aul een bät woaren bekjanen. Un jo, kaust du die mol väastalen? Jo, hallo. Ekj sie Jeffrey Buller, sie 24 Joa oolt. Un wie wonen en Manitoba, Kanada. Un jo, ekj well mien Zeichnis vondoag vetalen, woo Jesus mie haft ut de Sind rutjerat un woo ekj nu fa am läwen doo. Okay, kaust du mie vetalen, veleicht, wua du jebuaren best? Jo, ekj sie en Paraguay jebuaren, un aus ekj 1 Joa oolt wia, dan trocken miene Elren un wie aus gaunze Famielje no Bolivia. Un doa hab wie dan 6 Joa jewont. Dan sent wie wada trigj no Paraguay jetrocken. Un doa sie ekj dan miene Kjintheit derchjegonen un miene Schooljoaren. Un jo, de gaunze Schooltiet sie ekj dan derchjegonen. Hast du irjentwaut Besondret en diene Schooljoaren beläft? Well, waut mie lang emma lota sitten bleef, daut wia de Schoolliera, dee säd, daut Koft 2 wia de schmauла un de breeda Wajch. Un doa wieren weinje, waut opp dän schmaulen Wajch wieren, un de schmaula Wajch, dee fieed no dän Himmel, un de breeda Wajch, dee jinkj no de Hal. Un daut es, wua ekj lota froagen hab un jedocht, wua ekj bowen wia. Okay. Soo, du hast niemols väl Kloaheit jekjräajen en diene Schooltiet, wua du dan best jewast? No, nich. Kjeene Kloaheit irjentwua jekjräajen. Un aus diene Schooljoaren dan ieescht äwa wieren, woo jinkj daut dan aun? Dan funk ekj aun uttoschaufen, aus ekj nich mea en de School wia. Un meistens wia ekj uk en de Jugend bennen, kjeem ekj en de Jugend aun. Un miene Jugendtiet hab ekj uk en Paraguay toojebrocht. Hast du veleicht mol irjent besondre Wieed en diene Jugendtiet jehieet von een Mensch, waut die veleicht von Jesus vetalt haft? Jo, mank de Jugend jrods nich, oba doa sent Jugendjungs aunjekomen, uk Jugendmäakjes. Oba ekj haud Jast jehaut enne Wäakj soo un jo, dee haben mie vetalt, daut wuarom ekj nich wull äwa Jesus nofoljen un enne Städ mau daut wilde weltliche Läwen hinjaraun gonen. Un ekj räd dan uk bloos met an met, jo, daut es mie janka daut, oba wan see schwak wieren un doa wada to Wäakj nenn kjeem, dan wia ekj wada trigj en daut Weltläwen bennen, waut, jo. Un jo, daut wull ekj nich aun mie aunkieren dan. Kaust du Dinja vondoag seenen, woo Gott die beschitzt haft en diene Jugendtiet? Jo, besondasch, ea ekj en de Jugend wia, ekj wia 14, meist 15 Joa. Dan een Owent haud ekj een bät lang jeschauft, schauft aum Flakj, wia ziemlich meed jeworden un fua no Hus, un opp eemol steit eena äwa rauf, jleid sikj ut met een Motorrad un fua derch een Loch un schoot Testa Kopp un wia sea aufjerubbelt. Motorcycle wia schakjt aufjebroaken, Rad aufjebroaken un gaunz kjlien. Un ekj fua 120 Kilometa de Stund. Un bie mie wia nuscht jebroaken un ekj wia nich dootjeschloagen. Haud oba leicht kunnen, nä? Soo, wan ekj nu trigjkjikj, soo haft Gott mie beschitzt un mie bewoat. Un aus ekj en de Jugend wia, wia een Leute lachen, aus ekj Oabeit fua, dan een Truck fua ver mie un dee wia drauf un ekj fua dän von de Sied aun. De Truck fua de Motorcycle äwa, de Motorcycle wia gaunz plaut. Ekj haud dän Helm opp un daut wia derchjeschnäden met something. Oba Gott haud siene Haunt uk frie jehoolen, daut mie nuscht wort un mie uk nich wia kjeena de Kopp veschnäden. Hast du die dan mol Jedanken jemoakt, wan dien Läwen mol soo sennen Enj jewast? Hast du mol irjentwua die veleicht dolla no Gott jebrocht? Haft die daut dolla no Gott jebrocht? Ooda haft die daut Jedanken jebrocht? Ooda woo wia daut? No daut tweede Accident waut ekj haud, dan kunn ekj, aus ekj daut Accident haud, kunn ekj een poa Doag nich schaufen, like eene Wäakj. Daut haud mie ziemlich aufjeropt un soo. Un dan kjrieech ekj tus Besuch un Jast, un dee säd dan, wuarom ekj mien Läwen nich mol een bät bäta bedenkjen deed, wiels aus ekj doaräwa aun denkjen deed, daut kunn haustich een Enj sennen met mie, soo daut, un wua ekj dan wudd fa de Eewichkjeit sennen. Un dan hab ekj doa een Stoot nojedocht un, na jo, ekj wull em Himmel sennen, nich enne Hal, oba aus ekj dan eemol utjeheelt wia un wada kunn schaufen un wada enne Jugend nenn, dan wia aula jewast, aula verbie. Läwd ekj wada, leef wieda. Soo, du hast, soo aus ekj die kjan, du best diene Jugendjoaren nich gaunz derchjegonen en Paraguay. Dee sent hia no Kanada jekomen. Woo jinkj de Jugendjoaren dan wieda hia en Kanada? Aus wie von Paraguay wajch fuaren hia han, ekj haud twee Ziels, waut ekj hia wieda wull doonen. Entwäda ekj wull wieda en daut wille weltliche Läwen wieda läwen, un oaja aus waut ekj doa haud, ooda ekj wull mie bekjieren un een christeljet Läwen fieren. Un aus wie hia wieren, funk ekj meistens eene Frindin, un dee läwd uk soo weltlich wieda, un, na jo. Soo, wia dan fa mie, dan kunn ekj wada krakjt wieda läwen aus waut ekj verhäa haud. Un feeld ekj mie soo jlekjlich, okay, nu bruck ekj mie nich endren, nu bruck ekj mie nich domm feelen. Un jo, oba met Tiet, mie wort daut een Oolen un mien Hoat trakjt daut mie, ekj must irjent waut doonen, wiels mie wia ieejent met mien Läwen oolen. Aules jinkj bloos schlajcht un vesocht mau bie ons to hoolen. Un Jesus klapt aun, oba ekj leet daut nich nenn dan. Daut, soo wia dan, dan hieed ekj aula opp met daut un miene Frindin leet ekj dan doch un socht mie dan bätre Frind. Un funk ekj uk eene christelje Frindin un dan hab ekj soo langsom mie aula bekjieet un aula no Jesus jedreit un soo miene Jugendtiet dan to Enj. Un soo aus ekj die dan kjan, du hast die to dee Tiet dan uk taufen jeloten un hast die uk befriet. Jo, ekj leet mie dan taufen, aus ekj ieescht een bät aula no Jesus jedreit wia. Un ekj wull mie dan befrieen, leet mie dan deepen. Un aus ekj jedeept wia, 9 Moonat lota, jleew ekj, wia daut, waut wie ons befrieen deeden. Hast du, jo, ekj hab jehieet daut, waut du diene Frindin haud vesproaken, ea jie befriet wieren, daut du nich mea wurscht eene Sach doonen, waut du äa vesproaken haudst. Waut wia daut soo rajcht? Jo, wie räden von befrieen dan un see wia uk ons met envestonen, see wull uk, oba see wull eene Sach han, waut ekj sull opphieren. Un daut wia schmeekjen, ekj schmeekj bat dan noch. Schmeekjen, späa ekj mie soo, kunn ekj nich toloten. Daut wia soone Sucht, wan ekj nich schmeekjen deed, dan irjentwie wort ekj sea leicht doll un wort sea doll. Un dan vespruak ekj äa daut, wan wie ons wudden befrieen, dan wudd ekj opphieren met schmeekjen. Soo, dus, diene Schmeeks, waut wieren dee? Wan du doll worscht, dan neemst du dee, ooda? Jo, daut wia, wan ekj dan doll wort, wan ekj dan poa Schmeeks haud derchjeschmeekt, dan wia daut boolt wada äwa. Haft die daut lota fresch aunjejräpen, daut du wada hast wullt schmeekjen? Von dan aus ekj opphiad, daut wia twee Wäakj no däm, waut ekj sea must met mie selfst kjamfen un soo een Stoakj to bliewen, daut ekj nich fresch schmeekjen deed, oba aus dee twee Wäakj äwa wieren, wada haft mie dee goot jefeelt. Soo, dan befried wie ons, dan vespruak ekj miene Fru, ekj wull opphieren met schmeekjen. Un Dinsdach, wie wieren Flughowen un soo, een Frint auffläajen no Paraguay. Un äwa däm, mien Frint, dee wull schmeekjen un ekj wia en Jedanken, dee no Mexiko rom schmeekjen un doa wia waut. Woo Jesus mie aunklapt un säd: "Hey, du hast diene Fru waut vesproaken un hast daut nich jehoolen." Un doa Nu woa ekj noch dolla noda no Jesus kjennen. Wow, daut es goot. Ekj jleew, daut sent goode Dinja, wan maun waut vespräakjen deit un daut to hoolen, nich? Jo. Daut, wiels daut es sea scheen, wan jie soon Kontakt haben. Ekj kjan die soo perseenlich uk. Un dee Tiet, aus du doa derchjinjst, ekj kjan die een bät. Un ekj sach Dinja, waut veleicht nich rajcht wieren en dien Läwen. Daut wia soo, du hast mie noch emma leet, du hast een schwoaret Läwen. Bie eene Kjoakj, von doa aun, sach ekj daut aun die schauft something, waut du nich schekj kaust doaloten. Un wie hauden perseenlich, woo wie jesajcht, wie wudden junt nich doaloten, wie wudden fa junt bäden un junt aunräden. Proowen daut jie junt mea wudden gaunz äwajäwen. Waut hast du doa beläft von dee Dinja? Jo, ekj wia bekjieet, oba irgendwie feeld ekj mie ladich en mien Hoat. Ekj feeld mie emma een bät bedrekjt un feeld mie soo aus Jesus miene Jebäda wajch erhieet, soo aus, doa passieet nuscht. Un feeld sikj emma soo, na jo, daut aul daut Läwen, daut wia hastich wada trigjdreien, wan ekj mie irgendwie dolla no Jesus sieekjen wull. Un jo, aus wie dan met junt metfuaren no de eene Kjoakj doa. Un dan deeden see bäden un bäden fa mie un Henj aula un bäden un doa kjrieech ekj dän Heiljen Jeist, doa erfelt Jesus mie met sienen Heiljen Jeist. Ekj kjrieech soone Fräd en mie, Fräd un daut späld sikj soo leicht, daut späld sikj soo aus wan doa hundade Steena wieren vom Hoat rauf. Un jo, dan aus wie dan trigjfuaren, daut wia bloos soo froo un mootich un ekj kunn spieren, nu wia de ladje Städ waut em Hoat wia, dee wia nu erfelt met dän Heiljen Jeist. Un jo, daut es woo ekj rajcht haud dän Heiljen Jeist jekjräajen. Un daut es nu veleicht een haulwet Joa trigj. Un ekj sie mootich em Harn. Sie Gott dankboa daut ekj sienen Heiljen Jeist haud jekjräajen. Wow, daut es scheen. Dan vestonen wie Menschen väl bäta, wan de Bibel sajcht, wie sellen em Jeist aunbäden. Un wan wie woaren erfelt woaren met dän Heiljen Jeist, dan vestonen wie dee Dinja, wie woaren bäden derch dän Heiljen Jeist, nä? Daut es soo kloa. Jo. Mie freit daut emma wada, wan een Mensch daut emma kloa haft, nu sie ekj erfelt met dän Heiljen Jeist. Jo, mie es daut soo, aus ekj mie bekjieet haud, ekj hieed uk daut derch dän Heiljen Jeist bäden. Un oba irjentwoo, ekj wist daut nich, ekj kunn daut nich vestonen, woo. Oba nu lota es mie kloa jeworden, wuarom ekj daut nich haud kunt vestonen, wiels du kaust nich mol derch dän Heiljen Jeist bäden, wan du dän Heiljen Jeist nich jekjräajen hast. Jo. Oba aus daut, jo, doch, dan kaun eena daut uk vestonen. Hast du noch irjentwaut, waut du toom latst, hast du een Bibelvarsch, waut du kaust dän Näakjsten metdeelen? Jo, ekj hab hia en Johanes 16, Varsch 7. Daut sajcht soo: Oba ekj saj junt de Woarheit. Fa junt es daut goot, daut ekj wajch go. Wiels wan ekj nich wajch go, kjemt de Treesta nich no junt. Wan ekj oba wajch go, woa ekj junt dän schekjen. Wow, aulsoo daut es goot, daut Jesus es wajchjefoaren un hee haft ons dän Heiljen Jeist jeschenkt. Mie haft daut emma wada Treest jejäft. Een Mensch weet eefach nich, woo saul een Mensch Treest nämen, wan hee wajchstoaft un hee es nich erfelt met dän Heiljen Jeist. Daut sent schwoare Dinja. Ekj jleew werkjlich, daut daut een meist Bibelvarsch es, daut daut ons treest, wan wie mol sellen wajchstoawen, daut daut kaun een Troost sennen fa ons. Jo. Wow, daut es sea scheen. Yep, wan ekj daut Varsch läs, dan denkj ekj doaraun, wan hee nu nich wia nom Himmel jefoaren, dan kunn hee ons nu nich dän Heiljen Jeist schekjen. Oba nu wiels hee es nom Himmel jefoaren, nu kunn hee ons dän Heiljen Jeist schekjen un wie kjennen ons doafäa reed moaken, wan hee wada kjemt, daut wie woaren met am woaren, wan wie wada jebuaren Kjinja Gottes sent. Aulsoo du hast daut gaunz kloa, daut du best een Kjint Gottes. Jo. Ekj sie mie gaunz secha, wan Jesus trigjkjemt, siene Kjinja holen, ekj sie eent von dee, waut met am woat metfoaren. Wow. Well, daut es sea scheen, dien Zeichnis to hieren. Un jo, ekj mucht, daut Gott die wieda säajnen woat en dien Läwen. Un ekj hop, daut Gott noch von ons haft. Jo, dankscheen. Dankscheen von mie.